sibakhusele. Isimbolo yoba njengoba sibamkela bazawusoloko bephakathi kwethu ngoba bona bangena endleleni because le 6 months abayigqibileyo bese kulingweni disebenzisa ke la theme yakudala. So ezinye izinto kange bazigrebhe kakuhle andifuni ke sithathe into basibagqibile sawugqiba ubabulisa sibanike isandla sothando nesobamkela. Ndiyacela uba sivule kwezi eyes sibafake phakathi kwethu ibe sisiqhelo sethu into yoba bonke abatsha abangenayo sibafaka phakathi kwethu. Mandicele ke nicime isibane senu ngezandla ukuze basondele abefundisi nabefundisikazi ne-executives xa sicula ingoma.